ex-MLA Khuira Samuel Risom kala Hungpung Richumnaobing eina Khuira Ram Muivah, IAS retire, candidate NPF 44 AC, seihā sākhangarum program ajawui ranyei teomeikha chitheimida lei. Dated 12 February 2022. Apamna Ilongshim Hungpung. Moderator hi CS Chonchui ina thanmira. Haokaphok seihā hi ithumwui leikashiya Reverend PS Sword, Pastor, Hungpung Baptist Church ana suihaimira. Kala welcome address hi N Isaac, President, NPF Hungpung Unit na sāmira. Chiwui thili ithumna speech hi khare sāda Samuel Risom, Honorable ex-MLA ana matuimira. Chiwui akup ngashida kakhaneli S Ungyung Peter, Headman Hungpung ana matuira. Kala kakathumali Ram Muivah, IAS, retired, candidate NPF 44 AC ana matuira. Kala chiwui kupkasangwui vote of thanks hi TS Sarimia, Joint Secretary, Hungpung Unit ana ningshi tuimira. Ngachang kala phakazāwui seihā hi KKS Theimi, former Secretary, NPF Hungpung Unit na kupsangmira. Iramwui awunga Ungyung Peter kala Ojā Samuel Risom anina kachisin sāda apam hili somili shitra kajiwuivang hili program khuikakāna, chiwuivang eina nathumna ngateida maphaningmialu kaji hi hāngkhangaina. Reverend PS Sword, Pastor, HBC na haophok atam khuimihaolu. Ithumli kasā Akhava Varivara, he Proho Varivara, thānla ngateikhangarok saikora malaihailaga, aja khangarumma platform akhawui vang eina, Naga People's Front vang eina, Naga kaho yurwui shongzawui vang eina, ithumwui shongza mahaophokran khari meikapta, ithumli phap katā ngarum ngasakmilu, kala ithumwui shongza mashung ngasakmilu, ngatar ngasakmilu, tarākha kazipna. Ithumwui kazipli nana kharā sangmilu. Khamashunga pheikar karkhui khavai ngasā ngasakmilāklu. Ngarānkahai program hi nana ungshung ngasakmira. Khangarān kasā ithumwui otna, ungshung ngasakki kaji Proho nana. Chiwuivang nawui ming singda seihā kasā ko, angarān angayei saikora na zangda tacham taram eina ungshung vāshungshap khavai rimeikapta seihā sāda khorumda kapona. Jishu nawui ming chida khuikasā chingranu. Amen. Ithumwui khayāshi kapaiya Sir Samuel Risom, awui workers bing, Hungpungnaobing, kala Sir Ram Muivah, NPF wui candidate, ngarumserlaga seihā sāngarumki kaji zimiksho hili rāzanghai saikora kha khawui einala rāngarumda lei, party wui kathānabingla rāzangserda lei, rākazang saikorali ringkaphāwui salam khami eina ngasoda, nathum saikorali welcome sāda lei. Khristawui mingli, zimiksho ichāwui langhai chikatlaga, Ilongshimli rāzangmikahai nathum saikorali reverence omiranu. Jishu Khristana hānga, "I'm the vine, you are the branches. Whoever abides in me, I in him, shall bear much fruit. For without me, you cannot do anything." Ina darkar theirongna, nathum aphangbingna, aphangna ili leikha, ina aphangbingli leikha, athei kachungkha matheira, i mazangla, nathum khi ot kha masārarmara. Gospel John li hāngkahaina. NPF hiya, Naga People's Front, NPF hiya, Khristawui foundation li lingkahai party sāhaokida, ithum katonga hi athei chungmeida matheikhavai Khristali leisa. NPF Manipurli ungchieina, Manipur ngaleila chingri kahai, bandh blockade makhangavā, bomb herkazamlaga, mi ashee longlaga leikasā chi yit sāda sāmi, sāshimitmi kahai party na. Aja ina NPF wui kathāna akha sālaga, yangmamān kaji eina NPF li zangkhangai mi mataisangda lei. Rida party hi khikha makannāmana, khikha masāvaimara da matui kasā katongala, ila zangga, ila ungga, ila rāga da zatserda khalei atam hi ithumwui vang kala Naga miyur vang, specially Tangkhulwuibing vang, langso kapaiwui atam akha rākahaina. Matailāk eina 44 area wui candidate sākhavai, ishiwui khayāshi khangayi Ramwui vang, IAS retired. Aja ali party na ticket milaga, ithumwui marakli ungzang kahai. Ithum specially 44 mibing vang, specially Hungpungwui vang, ringphāmeithui kaji atam akha ngasāda lei, ila ringphālākda lei, iram awungana khayai wona thānlaga, hangvanaobing zangserlaga, Husala Thaisola party leaders katonga. Chimang maningla, ayarwui eina seihā sāngachonra da, hikathā zimiksho rāshung khangasaka Varivara chili ming mayangmiranu, pala mahaimiranu, Varivara china ithum katongli sokhami hi, aja eina haophokta chungmeikharda samkaphang atamla ngasāngasaksa. NPF hi political party khangatei mathāmana. Naga People's Front hi ithumwui Jishu Khristawui tui, ithumna awui tui khamatuili thākha, "I'm the way, the truth, and the life." Khrista maningla, kala NPF maningla, Naga miyurwui shongfa khamashung chila, ringkhavai mirin chila masamphangmara. Chieina ina party khangateili, BJP la pai, Congress la pai, maningla, party chili nathum ningyāng tongda mazatkapai, mazat khangaiya shongfana kajiya nathumli ngararik ngahāng eina, aja ina Ramwui vāli welcome sākhuilaga, Ramwui vāli seihā sāngachonlaga, pheikar vāsa da kahāng hi, party chili mashurlu kaji tuiyār chila, Congress li mashurlu, thānthatra ko, awui atazanva meifa ko, BJP li mashurlu, awui atazanva meifa ko. Ithumli kharing shongfali mathānvāla, kathi shongfali ashimen thatki ko kaji chi hāngsang khangai. Nathum saikorana ithumwui ngalei hi Khristawui ngalei sāhaokada, Ramwui vāli seihā kasā eina ngasoda, ningyāng tongda katomlaga, aja Naga miyur semkakāli khangazipa pakra akha ngasākhavai katomlu, katomsa kaji hāngngai. Thank you so much. Khayāshi khangayiya, aja candidate sāda khalei Ramwui vā, Samuel Risom, ex-MLA, Doctor Yaronso, ADC Chairman, Wungnaoshang Division wui President, William area wui President, kala athumwui colleagues bing, kala hili rāzangkahaiya kathāna kashura yarui saikora, nathumwui mangāli hithāda atam kashika samkaphang hi ringphāya. Kha ina matuikhangai, ina hāngkhangaiva, iramnao Hungpungli rinsit eina hāngngaiya. Iramwui politics hi ina maningkachāng, ina matheikhangai, mashākhangai. Naoshinao, yaronnaobingna society semlaga politics ngareoda khalei. society semlaga picnic vākhavai, excursion vākhavai. Candidate li pheisā polaga, pheisā khamiya pa chili vote sangra da. Kayākha kathuka politics kala future politics. Ina hi masāngasakngaimana. Chieina iramnaobingli kahāngna. Arui rāda khaleibing hi, chikathā society, shanao society leiakha vāshung ngasaklu tui hi, platform hi eina vaokatāna. Khuwui politics maningmana chi. Excursion chi akachang maningmana. China iramli reikasang rāla, khangachee rāla, hi shimānkhavai sāphungra. Shimānkhavai kasā hi imang eina masāpaimana, yarui cooperation zangnei. Kala yaronao society semda lei. Candidate bingli, candidate bingna pheisā, vote ningchāng haoda candidate akhanala thing 500 rāhermi, akhana 6000 rāhermi, akhana 7000 rāhermi. Kachunga pali vote sangra ka, kachi pali sangra. Hikathā hi iramwui politics hi, naoshinao society china politics ngateorala. Athumna kali thanvāra. Hikathā hi shimit khavai sāra. Hili zangda khalei, iramnao rāda khalei hi, nashinao zangda leida, nakato zangda leida, napreiva society kasemli zangda leida. Hikathā hi shimit haosei kajina. Ina platform hili nganingda lei, ipreivana party akhawui society vāzangda pheisā khangayar vāzanghaora, vote chili vāmihaora. Inaonala yaronnaobingwui society akhali party akhawui candidate akhawui pheisā vākhuilaga chiwui pheisā ngayarlaga chili vote vāmisanghaora. Chithākha shimkhur chiwui politics la khida. China chi ramwui politics chithāda ngareopairala. Hi masāpailākmara. Chieina nakatoli unghānglu, nawui naoli hānglu, napreivali hānglu. Hikathā politics hi shimit hailaga, ithum khamashung eina vote hersangra, vote chi society na mayorzāpaimana. Ngayar ungkha thing 2 ri 3 ri ungda sālapai. China mirin masemkhuimara. Khuwui, khu mai shivai, khu ot sāshivai. Chieina hi shimitsei kaji hi iramnaobingli appeal kasāna. Kakhaneli, iramwui NPF unit kathānbing lei, executive lei. Kala executive makazanga NPF wui kathānna da, social worker na da, alung khaning kazat mi leida lei. Ot sāda khalei katongali iramwui mai yanglu. Mai mayorzāpaimana. Nana NPF wui kathānna, social worker na da, ot sāzatlaga, khu maishikhavai matui phāphā majilu. Khu maishikhavai ot sāphāphā majilu. Khu mamaishingasakpaimara. Kala nana sāda khalei chi, candidate li leishiakha ningsanglāk eina ot sāngachonlu. Party li leishiakha ningsanglāk eina ot sāngachonlu. Pheisāwui vang eina ot masāzatdalu kajina. Chieina sacrifice kaho chila leira. Pheisā chi, chieina, ina hāngkhangai pava, hithāda meeting masākapaiya, hi kahak hili, jo, aja phāzāra, phāzā, lakh 1 tānika, 2 tānikala tāranu, phāzā. Kha tang tang eina, society society eina, club club eina phāzā pokhuilaga ungphāzāra kaji chi mamayālākmana, chiva iram kathānbing, nathumna checking da sālu. Ithum vote aja candidate li vote misa kaji hi, iramwui vote chiwui vangna ali lakh kayākha tāngasakrala. Lakh kayākha hithālaga iramwui vote pheisā eina, chieina anala ningshira, ithumnala ithumwui sākhangaina da vote chi khalem eina khami tharanli, pheisā tarākha mahithāla vote samkaphang chi, chi ningkachāngna. Chieina candidate li pheisā tarākha sātāmihaora kaji hi, hiwui ningphun ningrin eina ot masāzatngasakngaimana. Chieina phāzāshonra, mangshonra, pheisā tānkazatwui habit chi shimānngasaksei kajina. Chieina pheisā tānda khalei hi iramnaoli kahāngna, any party li pheisā tākhavai masālu, kachikathāva kāki kajipava, ashi kathumwuili kasar majimara. Makāki kajipa chilila ithumva mangapongsangaimana, athumva makāki kajibing chilila vāpolaga pheisā vāpoyo. Iyo, makāmara pheisā tarākha tāda lei. Ithumva vaishi. Chieina, nathum ithum, Vareshinao maningla, kathāda church kā, kathāda seihā sā. Chieina election hili ithum seihā sāda leida. church kāda leida. Laga hiyākha pheisā tanra ngasakra, kala zāra mangra, kaji hiwui spirit chi iramnaobing machithākhavai hi role ngareomilu kaji hi hāngngaina. Aja ithumwui leikashiya, kala khayāshi khangayi, Ramhuiva hi, anala achon thang iramli khararchan kasālila hāngpapamhaira, ini hi classmate na, nganuilaga, eina thuilaga, ot sākharāli IAS officer akha sāda, ot kasālila, ithum mararakli samphanga. Da mi hi thāda kasopa maningla, sāphāphā kaji mi maningmana, ojā kashi record maleirālākla, yaruiwui vang chikatlaga sākahai mina o. Chieina hikathā mi hili ithum katonga jiakha ning kathar eina, khamashung eina, kala kākhavai mashun eina ngachonlaga sārala, chieina chi maningla pheisāwui vang eina ithum hithāda masāsa kaji iva hāngngaiya. Chieina ramnaobing, kala hili rāda khalei saikora, hikathā mi hi yaruili sheba sākhavai nganingkakā atam hitharanli ana sheba sāngaila ithumwui pāngli lei ko. Masāpaimana, ithumna katonga yep, sheba sākhavai chance samphangra. Ithumna makatongakha chance masamphangra. Chieina hili rāda khalei saikorana katongmilu kala ali success sākhavai. Kakatong chiya shimli ot kasā tarākha, tarākha tarākha leiya, homework tarākha leiya. Iwui vote mang eina yuikapai maningmana. Kha vote tarākha mashing kachung hi darkar sāhaoda, ithum katongana chithāda sāmisersi kaja, iva iwui theikhuili, iwui shitkasangli maikhayā samphangra kaji hi iwui shitkasangna. Chiwui vang eina ithum seihā kasā eina ngasoda, khamashung eina vote khomsi yo. Khamashung eina mibingli convince sālaga, candidate hi ithum maikhayā samphangkhavai sāsa kaji hi hāngngaina. Chieina ithumwui leikashiya kala khayāshikhavai ram hili ithum khokkayang kasāda katongsa kaji hāngkhangaina. Kala iram khawui on behalf eina ajawui candidate hili mahaimeiranu, ot sānanapmeiranu, kala khayui maikhayā hi samphangranu kaji hi khawui sokhamina, khawui seihā kasāna. Ningshilāka. Aja February 12, 2022 li hiyākha ringphā zimiksho hili nathum saikorana rāzangkhami vang, i rimeikapta nathumli iwui ningshi phongshokda lei. Ningshila mararmana. Khayāshipailāk kahai Hungpungwui awunga kala khayāwo itao Peter Wungayung, athang anala hānghaira, iniwui friendship hiva more than half a century, zingkum 500 tākāhaina. 1970 li iniva classmate sāda secondary li tamlungsāya. Ningshinaiya Hungpungwui awunga itao Peter, hithāda rāni sākhavai kala host sākhami vang. Kala WUSA wui president, Izara NC, kala awui phungvabing, THAISO wui president, kala awui phungvabing, kala NPF party wui eina, kala ina leishilāk kahai iwui ngasotnao Samuel Risom, working president, Central Kohima, cum chairman, election committee, 12 Manipur Legislative Assembly election 2022. Itao Samuel li, i aja ngathor, aja ngashun hi, iwui ringphā ningkashi hāngvai maleimana, ali ningshila mararmana, kala awui malung kazang chirali courage and conviction leilaga hithāda ili support sāra da yarui mangāli phongkashok hi ringphāmeikap chi akhana iwui vang. Chieina ina ali ningshila mararmana. Awui sākhangai, awui visions and dreams, ili kateokha achonthang 2nd February li Kohima li share sāhaira, chibing chili ina fulfill sāra, itao Samuel. Ina nali ningshilāka, kala nawui courage and conviction chi yanglaga, iwui respect la rākāmeikhar kahaina. Ningshilāka Inao Samuel. Aruiva nana iwui right hand man sāda ini ot sāngarumlākra, kala NPF wui culture hiva iniva makāngasaksa. Chieina nawui courage, conviction, nawui ning kathar chi yanglaga i nali iwui khayākashi chi rākāhaira. I mamalailākmara da Inao Samuel li chi hāngngaina, ningshilāka Inao Samuel. Chieina Ithar Ngamreiphi, Women Wing Working President, Manipur State Unit. Ithar Ningnim, Vice President, Women Wing, Manipur State Unit. Chieina Itao Wungnaoshang, President, Ukhrul Division. Chieina dais li pamda khaleiya Dr. Yaronso, Chairman ADC. Kala H.A. Haorengam, Itao Haorengam. Kala C.S. Shem, Working President, Ukhrul Division. Itao Y.S., Ithar Y.S. Thotreiwan, Women Wing President, Ukhrul Division. Then Itao William Lungleng, President, 44 Ukhrul Assembly Constituency, kala nawui phungvabing. Ithar Yangmila, Women Wing President, 44 Ukhrul Assembly Constituency. Hungpung Unit wui President and Executive, Itao Isaac, kala nawui phungvabing. Kala former ADC member saikora, ina nathum aming mapātāluika, atam zangkhavai. Kala intending candidate ADC member. Kala Hungpung Baptist Church wui yaokahoma, Reverend Sur, nali ningshinai, athang seihā lam thālāk sāsangkhamiwui vang. Hungpungwui awunga hangva wungnaobing, kala dais li pamda khalei ngachaili, iwui mashimeikap chi naomayara, mashimeikap chi Danish Haizawui naomayara, kala the first Christian Chief Minister of Manipur, Ojā Yangso Shaizawui grandson, Mr. Homu, nali ningshilāka. Chieina ina aming chi tarāra mapātāluika, dais li kapambing, kala off the dais kapambing saikorali iwui ningkashi ringkaphā phongshokda lei, salam mida lei, ningshilāk haira. Achiva nathumla kasāngda ngaraira, ina kashap eina tangda atam mazangkhavai sāra. Ina rimeikapta Hungpung ishi shingnaobingli chānpao hi hāngngaiya. Iva mamalailākmana, ishi shimkhur khararchan. Atam akhali achālakha ishi shimkhurva Hungpung Hamleikhongwui Kasong Muinaowui eina katāna. Atam akhali ithumna Hungpung pamkasāna. Kha chiwui thili Shangshaoli kapama ishi family hi, chieina naolāk eina Shokvaoli kakapamna. Chiwuivang eina achi ina ishiwui amei kharar Ngapaikhuiwui ara azāna da i mamalailākmana. Kala Hungphunlila ishi Kasong Muinaowui kharara amei Ungso, nali ningshinai, zatrā zangkhamiwui vang. Kala mangāli pamda khaleiya ngasotnaobing saikora, amei Ayo Shimzingwulo rāzangda lei, kala NPF wui kathānabing, kala iwui Elder Forum wui convener Chanbam Sariao, khikha, Norbert Rikhung, nathum saikorali ningshinai. Itao Samuel hi iniva kharewui eina ngasotnao sākharāna, kala apreivala iwui lairik tamnao sāsāhaoda, iniva mashilāk sāi. Chiwui mashit khamanao chi naodala hithāda vāchingsa da i Itao Samuelli chi hāngngai. Ina achiva iwui vision, iwui dream chi tarākha share masāmara, iwui vision document chi nathumli yaoserhaira. Kha ina nathumli hāngkhangai akha lei. NPF hiva ili offer ticket, ticket offer kasāwui ina kha study sāhaira. NPF hiva not a mere political party. Hiva people's movement na. Aja Indo-Naga political negotiation sāda zingkum 25 kashungli jihaira. Hili India wui political party tarākha lei. Chili support kasā hi NPF mangmana. Ithum yur hi sāngna chothaira, zingkum 70 kāki jihaira. Ithumwui ot kasā saikorali half-hearted. We are neither here nor there. Ithumwui tangkhai attention hiva yur movement li zathao. Tangkhaina ithumwui thangthangwui mirin zatdalei. Chi hithākha tarākha success masāpaimana. Chieina Indo-Naga political talk hiva thaklāk eina kupsang kahai phāmeiya. Chi maningakha ithum thot akha uncertain future chi ngarailuiphasila. Chieina iwui theikhui thākha NPF hiva people movement da khiwui vang ithumwui identity, ithumwui ngashan, culture, ithumwui way of life protect sāki kajiva, promote sāki kajiva NPF mangmana. Chieina NPF hiva ithum Naga yur kachivana angangnao eina thuilaga kasāra vāshungda member sākhamina. Aja NPF hi pheisā resources pongli ngazan sālapaiya. Kha NPF hi ithum identity na. Ithumwui only Naga party da. Aja zimiksho hi ithum Gayonhanwui athā yaosang thāda yaosanghaosa. 10 March 2022 li ashon shokranu kaji ina nathumli hāngkhangaina. Aruihon delimitation da matui kazatla leidalei, Ukhrulli candidate kaikhana. Delimitation kajiva ithumli tharlāk eina hāngga, I will respect the wishes of Ukhrul and Hundung. I respect sāra. Yaruiwui ningchāng chili respect sāra dala. Delimitation sākahaira, fragment sāra kaji proposal li iva matheilākmana. Kachikathā mina theiakha document chi milu da hānglu. Chikathā document leiakha it serve two purpose. Number one, Ukhrul, Hungpung, Hungpung sākahaira kaji document chi leiakha, chi document submit sāpa chi expose sāra dala. Kachangkhatta chikathā leiakha, hikathāwui proposal hiva personal interest eina kasāna, private interest eina kasāna, yaruiwui ningchāng maningmeida thāsangra dala maningmala. Iva delimitation hiva kharewui eina nganingtitda khalei da. Ithum Tangkhulwui khararnaobingdala, Naga khararnaobingdala form sāhaidalei, Manipur Delimitation Forum da. Justice Shishakna chairman na, Amei Hom Raikhanna convener, ithum member sāda zangsera, Prime Minister li letter khanishida kapisanghaina. Justice Ranjana Kumar Desai, ana chairperson na, alila kapisanghaina. Ithumna marmeikapta chi ngarar zatda leilakha va. Delimitation Commission na Ukhrulli MLA mati mikahai da. Khundrakpamwui chi Sanakeithel constituency da mikahai da. Aja election hili ishi MLA mati entitled sāya. Delimitation Commission na recommend sākahaina. Kha Manipur Chief Minister na, Okram Ibobi na, Supreme Court li case sālaga mamipaimara da sāya. Ana India wui themmeikap kajiya maverick kala kasā lawyer Ram Jethmalani li ana hire sāya. Ram Jethmalani na ali khi hāng, delimitation hiva President of India wui order na, Supreme Court makatatpaimana da hānga. Da kathāhaosi khala chieina ana hānga. Letter hithāda kapisanglu. Delimitation shokhaiakha Manipurli civil war shokra, there will be bloodshed, ashee tāra, India integrity sāda kapilu da. Ana chi draft sāmilaga President li kapisanglaga, Ukhrulli MLA akha mataisang chi stay sāmikahai dala. Ithumna chi implement sākhavai panglāk eina ngarar zatdalei. Ithum pāna kathi kharing eina ngarar zatdalei. Kachikathā delimitation meaning la phāmakatān mina Ukhrul ngakaizam haora chi, Hungpung ngakaizam haora chi, makhamashung tuina. Hiva election propaganda da mamalaimeiakha. Kachikathāna chi hāngsāakha document chi theilu da hānglu. Ina nathum atam shram khuiga, aruihon khanaoli ina hāngngaiya. ADC bill da kachikathāna credit khuivai sāzatdalei. Yo. ADC bill hiva drafting mang mate, draft kasāna. Assembly la introduce masāra. Laga Delhi li mi matina khom zatdalei. Yo. Tribal MLA maku leidalei, kathāda mi mati mang kahao. Chithākha ot chi ungshung maraola. Assembly li introduce sāphura chithākha pass sāki kajina. Kachikathāna hotnā zatdaleiakha athumli songailāka. i khipā khipāli criticize sā maningmana. Credit khuikayilila chiva ishi NPF party da. Ishi NPF wui party MLA itao Leishiyo Keishing, ana Hill Area Committee Chairman sāda ana hotkhananda ali ningkashi mamimaraomala? Konga mungshungranga kha at least he took the initiative. Chi ali salute sāngai kajina. Ishi ngarā, ithumva 21st century li Sixth Schedule ADC Bill pozatdalei. Ithumwui khongnai tribal saikora state samphang sāraira. Arunachal hi ithumli zingkum hangmati katam kashili huimeida. Ukhrul hiva Jerusalem of Manipur na, khiwuivang lairik kathem kashi Vareshili haophokra thui. Chithākha ishi Ukhrulna mareisangmaraomala, Arunachal lākmeida Nagaland state samphangdalei. Khasi, Garo, Jaintiana statehood Meghalaya samphangdalei. Lusebing, ithumli zingkum tharuk mang khamatai, lai kacham kashili Mizoram state samphangdalei. Sikkimna state samphangdalei. 1970 li Itanagar eina Gangtok hi Ukhrulli teomeiya. Achiva 10 times sangmeira. Khiwuivang, Arunachalna kum akhali pheisā samphang hi 14,000 crore na. Population na 14 lakh. Chithākha lakh akhana 1,000 crore samphangdalei da. Ukhrul Kamjongna 2 lakh population na. Kayākha samphangdalei, ishi ngarā 100 crore li makāmana. Chithākha kathāda compete sāhaora? Sikkimwui population hi 6 lakh manga. Annual allocation is 3,000 crore. Aja Sikkimli ngashishim akhala maleimana. Ngashishim kasā shimkhur kachida government na pakka building sāmida, chekshim sāmida. Khiwuivang athum pheisā sokkhangasai samphanghaola. Chithākha ithum hakkhamei impose sila. Achakum Ladakh Union Territory mihaira. Ladakh wui population 3 lakh. Ajakum current budget hi 5,000 crore. Chungchi yanglu ishi ngarā. Ithum leader kali zatli khalei. Leader sāngai, hikathā hi mangrar. Iva politics zangngai lang chi sāmana. Kha the circumstances brought me into this arena. Iva hi yanglaga, malung ringlāka, ningchotlāka, malung vāta. 1950 li, Sixth Schedule hi Avā Phizoli Constituent Assembly na Kohima li unglaga offer sāda. Avā Phizona hiva insult kasāna da khuiya. Khiwuivang, 1947, 29 June, India independent masamphanglaga, Sir Akbar Hydari, Governor of Assam, ana Kohima li unglaga January to June kachāng tharuk NNC li negotiate sālaga, Sir Akbar Hydari NNC agreement da mikahai da. Ishiliva semi-independent mikahaina. 1947 June li integration mikahaina. Except four subject, external affairs, finance, transport, defense. Khangatei katonga chi ishiliva independent mikahai da. 1950 li Constituent Assembly na katar matar sālaga Sir Akbar Hydari wui 9 point article chi chili katonga incorporate sākahaina thanga. Mayang Nokcha, the third Naga graduate, a member na, kali zangli khala da hāng chieina, ali mathāda reply masāmada a resign sāya. Ali pa Intila member sāluiya, ali resign sāya. Chithāda, ina hānghai pava, 1950 li teonai kaji chi, ithumva 21st century pokzat hiva, khayā khamla ot. Tangkhulwui yasho, lashiyo kali zatli, akhava kali zatli. Ambitious kasāmei seiyo. Mina lakh akhana 1,000 crore samphangakha ithumva 100 crore eina nathumva satisfy sāhaola. Akhava masāthei kha masālu. Sāra jiakha chithā chi nganingki kajida. Iva as a proud Tangkhul, it hurt my self-respect. Ichat sāsai kajina da. Iwui vision va to regain, to restore Tangkhulwui self-respect chi i regain sāngaiya. Ukhrul hiva Jerusalem of Manipur, the land of the Ojā Yangso Shaiza, the land of Rishang Keishing, the land of Major Bob Khathing. Hithāda kayākha chipatda lei kaji, nathumva malung mavātmana kajina da. Iva hikathā sāsei da, i decision khuikahaina. I leimamangli decision khui maningmana. Seihā sākazatlaga, iwui zatvākida khalei mirin hi mission akhamang e, my mission to serve the motherland. Avāramli iva otram ngathāki kajina. That is my mission. Ningshilāk haira. Kakhaneli, iva Varivarali ningshi sāda, avāramli sheba sāngaiya, otram ngathāngaiya. Khiwuivang, iwui mirinli Varivarana hakmalāk eina ngachonmihaida lei. Chieina iva iwui ot sā saikorali, there is a higher purpose for me by God. Varivarana iwui vang khangarān akha lei, iwui shitsanga. Iwui shitkasangva Tangkhul hiva Varivarana hākakhui, hokakhui, kapangkakhui yur da. For 20 years, Ukhrul mangli, Tangkhul mangli evangelize sāngasak, Ukhrul Tangkhul mangli lairik katam kashit tamngasak da. Maharaja of Manipur na political agent, Pettigrewli chi hukam mi kajina da. Only in 1917, after 20 years, mission center hi Kangpokpili shift sāya. 20 years ithumna yur khangatei ithumna remmeilakha, ithumna akhava masāsila. Redava sāpapamei, Ojā Yangfona first chief minister na, Kaphungnaowuili, Ojā Rashangna second na, the only second. Thākha aja ithum khanuithotbingva akhava masāsila, ithumli Varivarana kapangkhui kahai da. Iwui theikhui thākha Varivarawui khangarān akha leida lei, purpose akha leida lei. Iva mamalailākmana, there is a higher purpose for me by God. I chithāda sāda, Varivarali ningshi sāda, avāramli otram ngathākida, aja iva election ungzangna. Iva nathum saikora hi, iwui family na da khuikahaina. Kachikathāna manungshila lei, Muireili vote la shākathum makānda, yo, ishi ngarā, Tangkhul katonga hi iwui family na. Khu kahak kateo tui maleiluimana. Izar ngarā, i katonga nali, i nashāvāna da khuimilu, nashāmeina da khuimilu. Ili rarkhameibingna na katonda khuimilu. Iva nathumli family thāda khuikahai ko jo. I nathumli serve sāra. Ningshilāk haira. Ina atam shilāk makhuiluiga. Katangali, ina nathumli seihā sāki eina kapona, ishi ngarā, ili seihā sāmilu, ili support sāmilu, ili katomilu, i kharing kathi khani eina tangda, yurli avāramli sheba sāra, otram ngathāra. Tangkhulli avāramli Varena somiranu, ningshilāk haira, chingraina hamyao ningshilāk haira. Vote of thanks kaji eina program kachivali vote of thanks hi boring sāmeikap kaji akha ngasai. Thasai chilala boring la sā, important la sāmeikap kaji sāhaokida machithat kapaiwui vang atam hi khuiluishitda khalei sāna. Khare sāda ishi khayawo, awunga sāmida khalei, Mei Peter. Ajawui sokhami, kala seihā sākhangarum program hili mathān tutup mayākhami theilaga ringkaphā ningkashi kachungkha phongshokda lei. Kakhaneli Ojā Rangmuivānala khareiram akha sāhaokida Haokok ramwui seihā sākhami ningkachāng eina ngasida mathān tutup rāzangkhamiwui vang ningkashi miluishitda lei. Ram hiwui mibingna nali leikashi chithāda nanala Hungpungli leishichingra kajiwui shitkasang kala kachihān leida lei. Ojāli ningkashi khami eina ngasoda mangā vāmeiranu kaji hi hāngchiphunmida lei. Kakathumali kala matailāk eina Honorable ex-MLA Samuel Rashomna ning haklāk eina party wui principle chili nganingtitda ramnaobingli ngakuimilaga program hili rāngarumkhami theilaga ningyāng kaung kala ningkashi phongshokda lei. Sir wui ot kasā kachivali mangā vāmeiranu. Khamateli, ADC Chairman, NPF Ukhrul Division, NPF 44 AC Area, Women and Youth Wings President colleagues, Thaiso kala Husawui President and colleagues, ojā ngarā kala khararnaobing, langmeida Hungpungwui leihali leida khalei tang tang units wui President kala awui colleagues, rāzangkahai nathum Hungpung NPF unit wui miphu saikorali, Hungpung NPF unit wui on behalf eina ningkashi kachungkha phongshok lei. Kala ithumna mamalaikapai, arui, ishiwui media bing, team bing, nathumlila kachungkha ningshilei, nathum mazangsāsi chiakha, nathum maleisāsi chiakha, ithum yaruina hithāda pao samkaphang, pao khangayao kaji hi masamphangmara. Meeting marāzangrarla leida khaleibinglila nathumna cover sāmilaga social media la, khikha newspaper la, by any means nathumna chiholaga kashā kathei samkaphang chiwui vang, nathum vang eina chiwui vang nathumli ningshi kachungkha phongshokdalei. Ojā Ramwuivali, harkhon kapei thāda peikhavai Varena somiranu. Kala nawui khon chi shāda mi katongkhali khamathuk samphangranu. Ningshilāk haira. Aja hi Ramwuivali tomkalaga Naga miyur semkhavai, Tangkhul ngalei hakzangkhavai, ina iramnaobingli pongkhuilaga, Hungpung Khayaiwona thanlaga, sokhami khami, seihā sākhangachonna, support kasāna, ayuina. No, message. Yeah, aja 12 February 2019, 2020 hi iwui vang ringphāda kahai zimikshona. Aja ithum sermon li hithāda ningzuk akaina, kala awui courage, conviction leilaga ili support sāda kaji hi, i ali ningshida mararmana, i ali iwui respect hi ara kahaina. Kala awui sākhangai, ana sāvāngai chila ina wishes li respect sāra, kala athei respect sāra, kala aja eina haophoklaga, ana iwui right hand man sālaga, athei theipai sāra, we are going to win at all costs. Chi hāngngaiya, ningshilāk haira.